والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله: وحقيقة سيرتهم السنية وطريقتهم المرضية بذل الوسع في طلب العلوم النافعة مع العمل بذلك المعلوم. Bermula perjalanan orang-orang saleh dahulu, perjalanan mereka yang bagus dan baik, tariqat yang diridai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, yaitu mengerahkan, mengisi waktu yang ada untuk menuntut ilmu-ilmu yang bermanfaat, serta diamalkan ilmu tersebut. Wa tasfiyatuhu min syawaibir riya, atau wa tasfiyatihi min syawaibir riya al-masyumi. Dan amal yang kita kerjakan itu kita bersihkan dari riya yang dicela, wa khawatiril ujbil madhmum, dan ujub yang dicela, hatta sehingga apabila amal itu sudah bersih dari riya dan ujub, maksudnya ikhlas, amal itu yasluha litaqarrubi bihi ilal hayyil qayyum, patutlah amal tersebut mendekatkan seseorang kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa dzalika, bermula untuk mewujudkan semua itu, yastad'i, memerlukan dan menuntut istighraqal awqati fi ta'ati wal qurubati wal baqiyati salihat, menghabiskan waktu yang ada untuk pertama menuntut ilmu, kedua beramal, ketiga membagusi amal tersebut agar diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, dan tidak akan bisa didapat kecuali dengan latihan. Dan latihan itu memerlukan waktu yang sangat panjang, bahkan sampai ajal datang menjemput, kadang-kadang orang belum bisa membarasihi amal ibadahnya daripada riya dan ujub, kadakawa belum ikhlas. Oleh karena itu, hendaklah kita mengisi waktu yang ada dengan hobi masing-masing dari ibadat masing-masing. Membagusinya maksudnya mengikhlaskan amal tersebut. Ikhlas dengan amal maksudnya berbuat tidak ada kehendak selain hendak Allah Subhanahu wa ta'ala. Artinya kehendak selain daripada hendak
ridha Allah subhanahu wa ta'ala. Berarti membujurkan niat mulai permulaan. Orang mau menuntut ilmu, apa sih yang dikehendakinya? Orang beramal, apa sih yang dikehendakinya? Yang disuruh menuntut ilmu dan beramal, yang dikehendaki itu adalah Allah. Artinya menuntut ilmu dan beramal hendak ridha Allah subhanahu wa ta'ala. Godaan kiri dan kanan datang silih berganti. Hendak sugih, buktinya takutan miskin. Nah, bercabang sudah kehendak, bercabang sudah. Kada tahan miskin, hendak sugih. Berapa persen hendak sugih, itu tuh hilang kehendak lawan Tuhan. Hendak minta dipuji, ya kan? Kada hendak dihina, kada mau kadipan, maunya dipuji aja. Nah, seberapa keinginan mau dipuji, seitu tuh hilang hendak lawan Tuhan. Olehnya hendaklah kita semua menjaga, mewaspadai kehendak kita. Hadisnya sederhana, innamal binniyat. Jangan sampai masuk di dalam hati kita kehendak lain dari Allah. Kadada masuk di hati kita hendak yang lain dari Allah. Hanya yang kita kehendaki Allah, yakni ridha Allah subhanahu wa ta'ala. Cuma dirasa-rasa nang di hati kita nih, dasar ruang hati kita nih masih rigat, kotor lagi. Bila hanya sudah di tengah orang sembahyang, mereka wali kutub, tunduknya gini mereka tunduk wali kutub tuang, khusyuk dimana. Kenapa? Ada kehendak, yaitu hendak dipuji. Kan ada masuk sepeleteran masuk, ya, sepeleteran hendak dipuji tadi pang masuk. Maka bila orang telah memujinya, baginnya, nang asal 10 rakaat sembahyang kok bisa 20. Inya kabul hajatnya. Hendaknya itu dipuji, ambungan. Tapi bila sudah seronganan sembahyang, waduh, lajuinya pada ayam mematok baras, lajuinya. Orang yang kada ikhlas, kada tetap pendirian, kada istiqamah, balain gawian, mbah di tengah orang banyak pinalain, mbah seronganan pinalain. Nah, berwarna-warni mengajikan sama beribadat mengapakah periksa hati ini undani
beisika lagi virus penyakit di dalam hati napanya hendak tenang lain, maka dasar ada hendak orang lain, maka hendak bercinta lawan Allah aja, hendak Tuhan aja. Kenapa ada hendak lawan orang lain? Masya Allah. Bila sudah ada laki rajin begawi, kada laki tabur rumah, kan lain gawian, kada istiqomah, kada kakaya itu juga tuh gawian belain. Buhan yang anum-anum mengaran handak muhabungas tupang handak bungas meneng pang beelang di muhana umainya sakit hati benar tersiksa kada terima. Kenapa? Ada kehendak nang lain dari Allah. Napa kehendaknya? Supaya dipadahkan orang bungas. Lalu abuk teh beelang jerawat, maka jerawat bebawaan sekampung. Banyak dimuhani na jerawat beelang nih. Abut sakit hati, sedih. Apa sebabnya? Ada kehendak. Apa kehendaknya? Supaya bungasnya jernya hilang, umainya hamuk. Bebinian bila sudah awak tu beheno percaya diri. Pang awak nang kaya petek teling plastik, sedih, sakit panah hati. Kenapa jadi sakit hati? Pas awak nih kaya petek kelingan plastik, inya ada kehendak. Hendak supaya beheno dipuji orang, disanjung orang. Kehendaknya itu nang mengolahnya sakit hati. Biasa mun lalakian kan tapi seberapa panglah biar nang lutong hirang, mun bebiniannya bemusuh bana lawan hirang. Bila sudah muha tu hirang, waduh behimatinya mengasai. Ya nang hajatnya kabul tok muha putih gulu hirang. Asai wadai lapis. Salah lah, kada salah nang dibahas ini. Hendak ini hendak Allah aja. Apabila kebetulan orang memuji ranai, pang kebetulan orang menghina pun santai. Kenapa? Karena kededa dalam hatinya ruangan untuk membahas itu. Yang ada di kantor hatinya berurusan ikhlas. Adapun berurusan lain pada ikhlas kada diterimanya dalam kantor hatinya. Ngaran kantor tuh ada khususan sudah. Kantor PDAM urusan ledeng, kantor PLN urusan listrik, nah kantor pemasaran urusan rumah, datang bubuhan tambal ban, kayaknya mau diterima orang kan. Masuk ke kantor PDAM anak menambal ban, ibu-ibuan bener banyak. Kantornya lain,
Di hati ini kantor berurusan ikhlas. Kadada berurusan nang pujian, hinaan itu kadada. Nah jadi alhamdulillah barakat hidup tahu dirasa. Jadi bagus saja. Tuang pujian datang, jangan diherani dulu. Orang hatan hinaan datang. Nah, kayak apa hati? Hati kayak apa? Bila sangkal, sedih, sakit hati, berarti hendak dipuji. Ada hendak lawan pujian tanah, berarti berapa hilangnya lawan hendak lawan Allah tadi? Karena hendak pujian, punya 30% hendak pujian, sisa 70 aja lagi hendak lawan Tuhan. Hendak lawan Tuhan itu maksudnya hendak ridha Allah. Nah ini begamatan naik kita karena kaini pang disuruh. Nah lalu Allahu Akbar 2 rakaat salam, Allahu Akbar 2 rakaat salam. Asal Allah ridha manusia tahukah kadakah? Asal Allah ridha manusia memujikah kadakah? Asal Allah ridha sugihkah miskinkah? Asal bujur yang dicari ridhonya Allah, miskin sugih kada masalah, pujian hinaan kada masalah, asal bujur. Dan bila bujur-bujur yang dikehendaki ridhonya Allah, itulah orang yang sudah berada di dalam surga di dalam dunia ini. Kenapa? Kada bisi masalah, kada nyaman. Tangan no ngetek tasbih, duit 5M. Nah pada lagi rumah gono, mobil menyeraput, hati mengharap ridha Allah. Nang pada lagi siapa nang kawa mengalahkan inya. Iblis lawan setan begaru terus. Ada talang lawan kekalahan. Sangkal iblis, bungol banget iblis, kalah hunda. Mudah-mudahan begamatan. Oleh karena itu orang biasanya bulan Ramadan itu ada doa Allah, Allahumma inni as'aluka ridhaka wal jannah wa a'udzubika min sakhatika wan nar. Kita pinta asal Tuhan ridha, itu aja kita pinta. Amun hendak manusia memuji lawan kita, itu nang kita kehendaki. Ini kehendak kada pernah terwujud karena kada seberataan manusia memuji kita. Kada semua manusia memuji kita. Kenapa? Ya namanya juga manusia. Kalau ingin sugih selama-lamanya kada pernah kabul karena ya hidup berputar. Kalau kita hidup mencari ridha Allah, miskin sugih bukan masalah. Yang penting buka toko bulik sore, isukan buka toko bulik sore. Amunnya diberi Tuhan duit, amun asal Tuhan ridha aja senang aja. Ada diberi Tuhan pang hari itu duit, asal Tuhan hari itu ada apa cuinya. Malah berani dia ngomong, ya Allah pian bari ulun duit, pian ridho kada. Amun pian ridho ulun terima, amun pian kada ridho ulun kada hendak menerima duit ini. Waninya bepender. Kenapa? Karena memang nang dicarinya ridhonya Allah, bukan duitnya. Tidak semua pujian mengandung ridha dari Allah, dan tidak semua hinaan itu tidak ada ridha Allah. Bahkan kadang-kadang hinaan yang bertubi-tubi, kalau kita mengerti ternyata di situ ridha Allah Subhanahu wa ta'ala. Paham? Jelas? Nah, mudah-mudahan kita ini kalau anak tahu nakal tahulah itu sebuting tadi kenakalan kita.
anu mata karanjang liur baungan urang mun hendak lawan Tuhan tuh betunggal jangan becabang kasitu kamari hendak pujian hendak nang sugih dirasa di hati. Masya Allah, minta ampun jalan keluar. Nang kedua dosa kita nih amun dipikir-pikir lah kita ini ada keegoan diri. Ego tuh kehendak sorang nang dikajal mintu aja kasarnya. Subuh tah Allahu Akbar Allahu Akbar apa tuh semeng subuh lah apa jar kita kena gin duluhan melatih nang siap komandan siap laksanakan melatih nitu gini kem lambat kada nang mayu waktu sekumat bisa bekena bisa mengajal kehendak sorang. Tuhan menjulungi tugas beang timbai Tuhan duit 5M bersyukur nyawa siap komandan tarik Tuhan duit nol bersabar nyawa kaitulah pion Tuhannya. Nah anu mengajal lawan kehendak ini mengajal ada sebuah iradah ghairu iradatillah, ada sebuah keinginan seperti berbeda kada sama lawan yang dikehendaki Allah. Rening itu kadang-kadang aibnya kita kada bujur mintu lagi. Nah kalau bujur mintu benar kita siap ya Allah lebaik ya Allah apa ini bima amartuk laksanakan setiap yang aku perintah kata Allah aku akan mengabulkan apa geretek hatimu. Ini kita mbahyang ya Tuhan enak gimana dulu nyerajan jam 1:30 jam 3 enak Tuhan membasir lagi luas lagi jam 4 asar. Tapi bila berdoa nah ya Allah beri duit wayah ini duaan bila sudah urusan inya kancang karas kajal berait. Tapi bila Tuhan nang menyuruh layak tahu lah layak berarti kita ini ada kehendak belain dari kehendak Allah. Ini rusaknya irada, ini rusaknya kehendak, ini rusaknya niat dan tujuan. Kalau bujur hendak ridho Allah apa aja digawi asal Tuhan menyuruh. Kada berkeda kena, kada berlambat-lambat, kada berpikir, kada mempertimbangkan. Siap komandan menerima ke akal kada kabilajar Tuhan gawi-gawi bilajar Tuhan jangan-jangan. Nah kita di situ kada jua lagi balu ya Allah budu nih bebayalah takbir degum bakantut budu ulang lah jalan ke buduan budu bebaya nak takbir put bakantut pulang bodoh ulang lah anak takbir pulang pre 5 kali hingga bila anak takbir besesuit murid lalu terucap mau nih bakantut terus siapa nama di guru nomi siapa berarti kita ada kehendak jaka kawa kejadian kada kayak ini
jaka kawa tuh kejadian kata ini model mengatur lawan Tuhan. Ada harusnya kita diatur dagom antut kudu dengan senangnya melaksanakan perintah Allah. Muha tangan, sebagian kepala, telinga, batis, berjalan dagom dia pulang sampai ke 10 tepat cirit kada boleh menggerunung. Raditu billahi rabba wa bil islam dina wa bi muhammadin nabiyyan wa rasula. Siapa nah hendak bekantut sudah ditahani no bejoget, makin ditahani burit takapet. Oma nyaring pada peluit polisi bekantut nih sudah diusahai, sudah burit dikapit, sudah ditahani, sudah cuma ngaran kantut ngarannya kekuatan angin lon, kekuatan burit jauh tak kuat angin. Manusia gin rabah mun ditiupnya dagong jaba kantut ma pina model kayak nyaring manar tuh bang ada na pret bulu burit kusut jadi suaranya model kayak itu. Dan ang pinaman dagun tuh kada sing bisi bulu burit kelala jadi long. Nah sangkal ya kan banyak kita tuh modelnya menurut kita alam ini terjadi sesuai kehendak kita. Nah masih hidup kehendak, masih selama kehendak masih hidup, selama itu kemungkinan bisa sekual dengan Allah. Walau kada pasti, tapi kemungkinan bakal sekual dengan Allah. Ini hidup pengkehendak lagi. Ya tadi 10 kali pakantut lalu ay bependar mau mana aja pakantut taruh sembilan jar kadagin sudah sembahyang. Maksudnya kehendakinya jangan kayak ini, tapi Tuhan menghendaki kawala dihindari, kawala ditolak, diterima. Lawas mana sudah garing aja. Dokter nih bunga-bunga dia bertanya. Kadang-kadang kau mau obatinya bunyi spesialis setengah bulan dan negaring nggak kayak ini jadi kalau ada perubahan lalu obat sudah juga diuntal asing ampihan juga. Kenapa jadi sangkal kayak itu? Kehendak hidup, kehendak masih hidup, cuma mati kehendak mati bilanya kada mati anu sembelih. Maksudnya kehendak dimatikan ialah jangan menimbulkan kehendak. Pandanglah kehendak Allah, bersangka baiklah dengan kehendak Allah. Jangan perdulikan kehendak kita, jangan ditimbulkan kehendak kita, apalagi dikarasi kehendak kita nih supaya kehendak kita nang jadi tahwal lawan Tuhan. Amun kita mengarasi kehendak kita sampai begimat nang jadi ampun siapa? Ampun Allah. Lalu sangkal, lalu marah, ya kucing kata kau beparak 5 meter melacung, ini sangkal. Sangkal, tahu lo orang sangkal? Sangkal tuh kehendak pada kabul. Kehendaknya bila sudah bodoh sekali Allahu Akbar mau kada singkan putan itu kehendaknya. Sekalinya hanya Allah degum, belum bar lagi Allah degum 10 kali lalu sangkal kada terima. Nang kehendaknya jangan bekantut, tapi Tuhan menghendaki bekantut lalu sangkal. Dikarasinya jakakinya kada bekantut, tuntungan sudah sembahyang
jaka kada bakantut tuntungan sudah buwirit dikarasinya makin benyarak api marah. Kalimat jaka kada bakantut, jaka apa tadi kada bakantut tuntung sudah sembahyang, jaka kada bakantut tuntung sudah buwirit. Itu seperti corong orang di dapur nang ada kalau orang bahari nang hidung nang hirang nyalai dapur, benyala marah, benyarak api marah nih. Masuk ke tangan api marah menempeleng orang, masuk ke batis api marah meninjak orang kayak apa api. Pokoknya api bilinya sudah penyarak, pohon-pohon dihantupnya, duit-duit dikajalnya, buah habis, ada pohon buah habis, ada rumah bruk habis. Bila benyarak api hantamnya berair, bila api marah sudah masuk ke bagian tangan, pelang menempeleng. Bilanya marah sudah masuk ke batis, sangkal tadi, emosi tadi masuk ke batis, kucing sudah beradab lewat, disipak sidin. Ingat benar kucing jila melihat muasidin berjauh, kucing penyangitan aja kucing. Apa sabab marah? Kandak tak kabul. Apalagi nang molah nyarak api marah, kandak dikarasi pokok ampun undan harus jadi karasi berhimat tuh sama meniup tuh. Jaka ada antut kayak ini tadi ya, ada untungan sudah sembahyang enggak, jangan ada antut nih bewirit-wirit untung sudah nyawa juga manyai jaring nyawa makanan kata undang emaknya pulang jajar. Apa hubungan jaring lawan kantut? Padahal jaring itu menahan kantut karena jaringan. Bamamanya pulang lawan mini, inya hajatnya tadi kada kabul. Bini dilibat-libatakannya, menyahut gua nang bini ini bore jua. Pian jua nang anak makan ulun nukar rekan aja, ya bongol nyawane jangan laki. Orang bilangnya laki itu pengantutan makan nyaring sudah jadi tukarakan lagi, jar pian tukarakan jar belawan. Allah mutu qabla an tamutu. Bila kawat mengguringakan kehendak apalagi sawat, jangan ada kehendak nang dibela. Membelalah kita lawan kehendak Allah, umpatilah kehendak Allah, bersangka baiklah lawan kehendak Allah. Jangan membela mati-matian lawan kehendak kita, jangan mengarasi lawan kehendak kita, menganggap kehendak kita nang bujur, kehendak nang lain nang kada bujur. Nah ini nang tahwal nih, mutu qabla an tamutu. Rana itu nyaman, dagoy tikungan taranjah pohon. Mun urang telah kada terima lalu aja tuh jaka diandaki palang ya nyaman kelihatan ya bahwa tikungan ne patah atau gambar pohon nggak ya seorang laju banar orang tikungan tuh dilumbar-lumbar juga gas. Ini makin tikungan makinnya dago aja kena pohon maka buahnya gugur ke kepala pulang gugur dago batu pulang kendaraan menindihi pulang lawan paha. Bemamai coba aja diterima salah seorang dua karena pegerang laju di tikungan wajar aja unda kaini jangan ada gamat kada kaini nah diterima sudah mbak apa lagi nang sudah terjadi nah diubah kawali kamu ulang bundur bang satu umat mbak tuh hanya bagamat sudah bangkak batis kepala pulang bangkak dapatnya pohon nyur. Amun sudah menerima rana yang nyenang nang mengarasi dan kada terima nih nang sangkal. Nah kehendak kita yang pelampangan lawan Allah ini pun adalah virus dalam ibadah.
Kehendak kita hendak pulang nikmat, kada hendak bala, hendak nyaman, kada hendak sakit. Ini pun virus dalam ibadah. Nah, membujurinya tuh kada satu mat. Maka oleh karena itu, mari paling kada kita berniat, mudah-mudahan Allah menolongi kita membersihkan hati kita. Maksudnya membersihkan kehendak kita. Maksudnya bersih kehendak nang kita kehendak ini Allah. Artinya menghendaki Allah, menghendaki ridha Allah. Maka memerlukanlah waktu yang banyak untuk beribadat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, terutama bulan Ramadan kayak Quran tuh. Ya paling kada 3 kali hatam ke sebulan tuh saja. Ya kada kawajua 3 kali 2 kali barang. Nah kada kawajua 2 kali sekali barang, ya kan? Nah kada kawajua sekali ndangarakan orang mahatamakan barang. Orang mengaji seorang berdiam nah. Nyaman mana Allah sudah. Nang tadarrusan najak di musalla bila masjid ya Allah. Biar nang lagunya kayak apa kan yang penting bujur. Alif lam ra tilka ayatul kitabil mubin dan seterusnya. Karena tuntong nah makanan wadai nasi bungkus kan tau kano kopi tau gogodoh yang penting sejus semalaman berarti bilanya 30 malam sehatan. Nah kada bisa juga manung itu nukarkan gogodohnya barang. Cuma ini melatih apa gerang nang dikehendaki ini apa. Kalau hendak pujian berarti riget lagi hatiku. Bilanya hendak kehormatan berarti riget lagi hatiku. Kubarasihi apa gunanya ku hendak pujian kada berataan orang memuji aku baik aku hendak ridha Allah. Jadi orang memujikah kadakah lawan diusahakan disembunyikan gawian kebaikan seorang membuktikan bahwa nang kita kehendaki itu ridha Allah bukan manusia. Karena bapak manusia kalau tahu wa kafa billahi syahida wa kafa billahi alima. Doakanlah mudahan kita berasihan hati bertaan. Tuntong ikhlas. Pokoknya anda Allah aja lagi pujian hinaan kata bapak musugih miskin kata bapak parlo dibujuri pulang si ikhlas ini kawannya hati kita hanya menghendaki Allah bisa mengamalkan hati kita menghendaki Allah itu pun ditolong oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita enggak punya ikhlas, kita enggak punya sifat ikhlas. Ikhlas anugerah Allah, bukan kehebatan kita. Ikhlas nikmat Allah, bukan kemuliaan kita. Maka menyempurnakan ikhlas seperti itu dinamakan sidik dalam beramal. Sidik dalam beramal menyempurnakan ikhlas. Biasa sudah ikhlas lalu himong unda janang kawa di kampung ni ikhlas semenyan ada danang ikhlas lah unda jenang kawa maka dasar bujur memang kawa ini ikhlas kepujian gara diheraninya hinaan kada tersinggung sugih miskin kada bapak dasar kawa ini ikhlas diakuinya ikhlas tersebut maka ikhlas itu masih bercampur ujub disempurnakan ikhlas tersebut dengan sidik dalam beramal yaitu pandang dan ketahuilah ikhlas itu pun anugerah dari Allah bukan kehebatan kita bukan kemuliaan kita kita memang tidak punya apa-apa
melangkah ke situ terlalu jauh. Ikhlas nih belum bujur kita. Di mapa. Jadi mudah-mudahan jadi nang mana pina sudah karena tapi tak ada gawian lagi baik baca Quran kam baca salawat kam malah latih hati. Malah latih hati aja. Wadzalika jazaa'ul zalimin. Terus baca Quran, tuntung sadaqallahul azim. Berdoa ya Allah ampuni ulun. Kade ingat lawan Tuhan aja tuh ba amal sudah ka mana hati. Kan kita nih ya Allah, Allahu Akbar. Kade ingat. Arti ingat lawan Allah paling kada. Ingat bahwa kita di hadapan Allah. Arti di hadapan Allah, Allah mendengar, melihat dan mengetahui kita. Allahu Akbar, sidin tahu, sidin mendengar, sidin melihat. Apa jua minta lawan yang lain lagi. Nak wayah-wayah kada ingat nitu toh ya Allah. Allahu Akbar. Jadi ingat tadi bang lalu ada acil lewat kolera. Bismillahirrahmanirrahim. Acil lewat. Rasanya acil mendengari suaranya, padahal Allah sudah mendengari, mengetahui dan melihat. Paham? Jelas? Nah. Insyaallah mudah-mudahan diampuni kita dosa-dosa kita. Nah jadi ilmu yang kita dapat dahamu belum kawa kita amalkan. Nah itu kesalahan kita. Bertahajud, hakun guring pada bertahajud. Guring itu kehendak kita. Bertahajud itu perintah Allah, memilih kehendak kita ada ego lah. Ego halusi jahat kita nih. Ya Allah jahat ya ulun lawan pian. Kenapa ulun memilih guring? Jangan bangun satu umat biar witir sarakaat. Ada juga ciri melawan. Ini kada. Bakami mah 5 kali. Jakapan bertahajud mengamihi iya. Tidak ada amalan selain minta ampun dan akui diri penuh dengan kerigatan dan dosa, agar itu kejujuran yang kita amalkan. Kada boleh di hati ini ada rasa aku lebih, aku hebat, aku mulia. Apa yang kita miliki apa? Banyak dosa. Nah jadi wasiat yang disampaikan oleh Habib adalah membarasi, membungasi akan amal, dan itu membarasinya adalah dengan membarasi hati, dan membarasi hati adalah membarasi kehendak hati. Apabila kehendak sudah berasih hanya kepada Allah, berasihlah hati. Apabila masih bercampur dan itu yang kita miliki sebagai orang awam, rigatlah masih hati kita. Nah selama hati itu rigat, berusahalah memberasihi. Tunggal gamatan, tunggal dikitan. Nyaman juga kamar berasih lawan rigat. Nyaman nang berasih daripada nang rigat. Ayam ada di situ. Teh lancung ada, teh cacak ada, teh tikus ada. Ya Allah, ulas tilam kada batapas 5 tahun, bantal kada batapas 10 tahun. Kucing aja tuh kolar guring di bantal situ, inya tahan, dasar hidung penuh kekuatan. Nah itu aja dulu lah, isya sudah. Pindah hujan narila. Tampun minta redha dunia akhirat. Mudahan Allah ampuni dosa kita. Mudahan Allah ampuni kesalahan kita. Mudahan Allah betulkan kehendak hati kita.
agar hati ini benar-benar menghendaki ridha Allah, agar hati ini benar-benar tertuju kepada Allah. Godaan, halangan yang ada di sekitar kita, semoga Allah menolong kita untuk menghilangkannya dan mengatasinya, agar kita benar-benar menjadi hambanya Allah subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan Allah ampuni dosa kita zahir batin seumur hidup, dapat rahmat yang luas, berkah taufik hidayah, doa hajat dikabulkan, mati kita membawa iman dan ma'rifat yang sempurna, amin. Afdhalul ilmi la ilaha illallah, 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 sayyidina Muhammadur Rasulullah. Subhanallah bihamdihi, subhanallah bihamdihi, subhanallah bihamdihi, subhanallah bihamdihi, subhanallah bihamdihi, subhanallah bihamdihi, subhanallah bihamdihi.